Televidente y oyente keda cu nos. Nos ta pasa pa un break y djis nos ta bek. Durante conmemoracion Dia di Emancipacion, Johnrick Anthony tabatin e honor di por a duna bida na desfile di moda africano. Segun su persona, e preparacionnan a tuma un total di seis siman di trabou intensivo hunto cu un grupo di dies modelo. Johnrick ta amplia y duna mas detaye. Mi tin ku yama hopi danki na Ruthmila Santiago ku a aserká mi pa dami oportunidat pa asina ke mi por a trese nan idea, nan vishon hasiel e realidat. Tabata mas o ménos un luna i mei di preparashon unda ku nos tabata tin un grupo di dies modelo ku dos bia pa siman, kuater ora pa siman mas o ménos nan tabata dediká na téknika di pasarela i e último simannan nos a dediká spesífikamente riba e pasarelanan ku ta konta historia. Nan nan meta tabata eigenlijk pa trese dilanti e parti di e kabeinan di Gueni, pues nos a pone énfasis riba esei e promé parti di e show. E di dos parti di e show nan tabata kier a pone énfasis ku eigenlijk maske ku e katibunan tabata tin momentunan hopi duru ku nan a biba, nunka nan por a pèrdè nan kreatividat. Anto akinan nan bo por a mira kon nos a logra yega na un artista for di Kòrsou kual ta Bold Curaçao ku nos a logra haña diferente asesorio kaminda ta bai den mondi piki sobrá di palu di kalbas òf kisas e simia di kalbas mes i e ta transformá nan den asesorio. I e último parti nos a aserká señora Marjolein di Rincon, Leintje Finis, anto e a kose eigenlik dies tipo di trahe pa nos ku tela afrikano, unda un par tabata ful kosé, un par nan tabata marando nan durante e modelonan ta presentá, pues tabata algu asina bunita pa mira kon eigenlijk for di algu ku nos a biba un tiki fuerte, kreatividat a keda biba, tin kosnan bunita ku nos por a saka for di dje i pa mi tabata un honor pa promé bia den historia por a pone esaki bibu. Bo sa, mi ta kere esaki ta den man di e komishon ku ta organisá esaki. Lógikamente ami ta kla habrí semper pa sigui aportá na eventonan ku tin aber ku kultura aki na Boneiru. No riba e parti aki so, pero tambe den sèptèmber na momento ku nos tin Dia di Boneiru. Pues ami semper ta habrí pa mi por kompartí e konosementu ku mi tin i tambe e kreatividat ku mi tin pa asina ki aportá na kresementu di kultura boneriano. Djarason promé di yüli, e hefe interino di skal, Rutmila Santiago, a duna detaye di e show di moda di kabei ku a keda presentá den kuadro di e konmemorashon di abolishon di sklabitut, un inisiativa ku a nase for di un grupo di trabou pa halsa nos herensia. Señora Santiago a splika ku e idea a bini pa medio di grupo di trabou di Dia di Emansipashon, kaminda nan a skohe e tema Lanta riba, no laga bo pasado marka bo presente. Na momento ku nos ta skohe nos tema, Danilo di Magazina di Rei tabatin un nòmber masha tremendo mes pa e laga nos bisa e dia e sima e luna di emansipashon i tambe nos konmemorashon. E tabata ya bisa lanta riba, no laga bo pasado dikta bo presente. Anto na e momento ei Danilo ta tin tres pilar. Marka, remarkabel i remarká. Esei tabata e remarká, tabata e rebranding di, ya, di loke bo tin, bo ta duhink'é den un bachi nobo i bo ta sali padilanti kuné. I na mi momento mi a pensa, ey, nos kabei, nos geni. Ya, e ta. E tabata algo ku a bini manera bo por a skucha den e presentashon. E tabata wòrdu usá pa mapa, a transportá simia den dje. Mi di, No, dikon nos ta ban hasi un show di moda di kabei? Anto dor ku kabei ta nochi bon ta mira, anto mi lo ke un proyekshon riba pantaya grandi. I asina poko poko e idea a kuminsá kristalisá. Mas yega serka koleganan, tur hende ta a bira entusiasmá mesora. Bo ta mira e modelonan, yun di nan tin kasi yun di nan to, pa mi no bisa robes, tin eksperensia di modelahe previo. Dus e tabata algu tremendo. Tur hende mesora a brasa e idea, anto ya e resultado bo mes ta mir'é awe. Mi ta hopi kontento, sumamente kontento. Nos a aserká Jondre ku a duna un bon trabou komo direktor kreativo i asina Marjolein, Sien, e e kapsternan, e pelukeranan ku a hinka tur den dje, dus e modelonan tambe manera mi a bisa sin un. Experiencia previo, ta gewoon nos a yega acerca nan y tur a bisa si mesora, ban p'e. Ta hopi contento, sumamente orguyoso di loke a wordo poni awe nochi aki delante. Nos tin nos di emancipacion cu a finalisa awe cu e conmemoracion, pero ya anytime si tin actividad y si nan ta kere cu nan lo por haci uso di nos modelo, nan ta welcome.